Ychydig gwaith y gallwn ni ei wneud pan awn ni yno'n groti'n bach. Dim llawer mwy na chasglu wyau a dal ieir clwc a'i rhoi yn y carchar. Ond fel yr o'n yn mynd yn hyn, yr o'n yn gallu gwneud mwy o waith ar y ddau gynheuaf. A gwneud bron popeth pan o'n i rhwng 11 a 19. Ond yr oedd un gwaith nad o'n yn gallu ei wneud fel y brodorion ar y cyntaf. Sef rhwymo ystod o lafur, heb wisgo menig. Roedd fy nwylo yn rhy feddal i ddal brathiadau'r ysgall. Wrth adael y ffermydd yn Sir Gaerfyrddin, gadael yr anifeiliaid, y ceie a'r awyr iach, roedd dagrau yn y fy llygaid wrth droi yn ôl at Sir Forganog. Bardd y canol oed cynnar a luniodd y soned Sir Gaerfyrddin. Ni wyddom beth yw'r ias a gerdd drwy'n cnawd wrth groesi'r ffin mewn cerbyd neu mewn tren. Bydd gweld y brydd fel gweled wyneb brawd, a thwair a thwenith fel perthnasau hen. Ond gwyddom y dygni byw yn y de, ger bron tomenydd y pentref I glo, ei droi'n sign, a maeth, a golau'r ne, a'r gwreiddiau hyiarn y meddrodau'r fro. Mewn pwll a gwaith clust feiniwn am y dydd, y cawn fynd atat, a gorffwyso'n llwyr, gan godiadain, a chael mynd yn rhydd fel colomenod alltyd gyda'r hwyr. Cael nodi bedd rhwng plant y rog a'r sŵch a gosod yn odau'n terfynol lwch. Ond be fi newid ar Sir Gaerfyrddin yn y gerdd gwlad adfeiliedig, fe ddangosais fod bythynod a thyddynod yn adfeilion yn y sir. Y Rhyfel yr awn iddi a cheffil i'w bedoli'n wag, a gweithdir saer wedi cael. Ac yn rhyd cymerau ei hun am yr Comisiwn Coedwigo wedi plannu coed ar 2 ffarm, y be sy'n gweithio arnyn nhw, sef ysgyr Ceir a Thir Bach. Ac yma ysgyr Ceir, y ffarm lle ganed fy nhad, heddiw yn fyrddin yng nghanol y coed. Rhyd cymerau, planwyd egin coed y trydydd y Rhyfel, ar dir ysgyr Ceir a meisydd Tir Bach ger y cymerau. Rwy'n cofio am fy mam gi yn ysgyr Ceir, yn eistedd wrth y tân ac yn pletio'i ffedog. Croen ei hwyneb yn felinsych, fel llawysgrif peniarth, a'r Gymraeg ar ei gwefusau oedrannus yn Gymraeg Pantycelyn. Darn o Gymru Biwritanedd y ganrif ddiwethaf oedd hi. Roedd y fynad ci na welais ef erioed yn gymeriad. Creadur byr byw herciog ac yn hoff o'i beint. Crwydryn o'r 19fed ganrif oedd ef. Godasant 9 o blant. Beirdd, blaenoriaid ac athrawon ysgol Sul. Arweinwyr yn ei cylchoedd bychain. Fy nwncwl Dafydd oedd yn ffermio Tir Bach, bardd gwlad a rhy gymwr bro, ac roedd ei gan i'r ceiliog bach yn enwog yn y cylch. Y ceiliog bach yn crafu pen hyn, pen draw i'r ardd. Ato ef yr awn ar wyliau haf I fugeilio defaid, ac I lunio llinellau cynghanedd, englunion a phenillion 8 llinell ar y mesur 8-7. Cododd yn tai 8 o blant, a'r mab hynaf yn ywenido gyda'r Methodistiaid Calwynaidd, ac roedd yn tai yn barddoni. Roedd yn ein tylwyth ni nythaid o ddeir. Ac erbyn hyn, nid oes yno ond coed a'i gwreiddiau haerllug yn signo'r hen brydd. Coed lle bu cymdogaeth, fforest lle bu ffermydd, bratiaeth Saeson y de lle bu barddoni a diwynydda, cyfarth cadnoed lle bu cri plant ac wyn, ac yn y tywyllwch yn ei chanol hi,
y mae ffair Minotauro Saesneg, ac argoel fenni fel argroesau, ysgrybyddau beirdd, blaenoriaid, gweinidogion ac athrawon ysgol Sul yn gwynu yn yr hael, ac yn cael ei golchi gan y glaw a'i sychu gan y gwynt.